A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Yaac za'gengh a'hneiv haic dongh waac duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc. Tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo laanh mbienx jienv laanh orqc, mbuo lomh nzoih hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh, weic ceix mbuo ganh nyei hnyouv, ceix mbuo nyei sienx fim, yaac haih ceix taux mbuo nyei hmuangv doic. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei biauv, gong nyungc-nyungc dongh benx mbuo nyei buonc wuov. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo. Liuz ih hnoi mbuo mangc gaax, mbuo gorngv taux deix ndau waac, longc zien hnamv mienh caux taaih mienh nyei hnyouv, weic mbuo za'gengh haih zoux zien nyei pong-youv doic wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 搖手. 搖手 se mbuo gorngv yaauh buoz. Yaauh buoz se yungz yaamh nyungc yaamh wuov fai dongz mingh dongz daaih nyei. Ninh mv yiem dingc mbuo gorngv yaauh buoz fai ninh mbuo gorngv 搖手 orqc. Naaiv se Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx ngaih lauh, zaux haic piatv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx mingh, gunv ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maaih heuc njang hnoi nyei sin, mbuo maaih heuc ganh nyei maengc. Mbuo kungx haih maaih ih hnoi hnangv, ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo goiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih buangh nzengc zuiz, mbuo domh zuiz-mienh haih zipv Njoux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem Giduc yietc liuz nyei dorngx. Sienx Yesu, mbuo dauh ginv mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx ginv dorngx, maiv dungx piatv qangx ginv. Maiv jiex maiv jangx, maiv ziangh hoc haih dingc. Jiex dangh mbuo zanc Tin-Hungh nyei en jomc mi'aqv. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Mbuo daaih ziqc zorc bieqc nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liouh njiec taux yietc zungv zuiz-mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu. Longc zuiz nyanc Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv. muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux longc zien hnyouv hnamv mienh yaac taaih ginx mienh. Mbuo zuqc maaih naaiv deix jauv se haih caux duqv mienh lauh, caux duqv mienh jorm, caux duqv mienh nzaaih. Naaiv se benx mbuo horpc zuqc maaih nyei jauv. Se gorngv mbuo mv maaih deix jauv nor, mbuo mingh taux haaix, mbuo yaac mv maaih mbuo nyei doic, mv maaih mbuo nyei dorngx, yiem haaix yaac haaix jangx mv maaih mbuo nyei buonc nor. Mbuo mienh naaic za'gengh zien nyei hnamv nor, haaix jangx mbuo mv maaih hnyouv oix zoux nduov mienh. Mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh naaic, mbuo mv zoux nduov mienh. Mv gunv nduov dangh fai nduov lauh, zanc-zanc nduov fai lauh lauh nduov nzunc, mbuo yaac mv zoux aqv. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo, mbuo yaac mv oix bun ninh mbuo zuqc mienh nduov, mbuo ganh yaac mv nduov ninh mbuo. Naaiv se mbuo za'gengh zien nyei hnamv mienh. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, maaih deix benx kuv doic, mv baac zoux mingh zoux daaih ziang naaic haaix jangx nduov mbuo ganh nyei doic, laaix zinh nyaanh nyei jauv fai, laaix nyaiv nyei jauv fai, laaix maaih deix mbuo mv oix bun mienh mangc doqc mbuo fai, mbuo ziouc haaix jangx oix zuqc nduov mienh. Naaiv se zoux daaih bun mienh hiuv duqv gorngv, haaix jangx mbuo naaic mv zeiz za'gengh zien nyei hnamv ninh mbuo, mv baac maaih nyungc baav nduov mbuo zoux maiv horpc nyei jauv. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo yaac qiemx zuqc haaix jangx waac, qiemx zuqc doic, qiemx zuqc dorngx. Mbuo ganh ganh oix zuqc yiem deix mbuo nyei dorngx, yaac mbuo ganh maaih ziangh hoc mbuo oix mingh lorz doic. Mv baac mbuo mingh caux doic nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo za'gengh zien zoux cuotv daaih, mv zeiz gorngv la'guaih zoux nduov dangh mienh. Dauh baav mienh haih zoux haic oc. Caux wuov dauh nor ninh gorngv nyungc, caux wuov dauh ninh gorngv nyungc. Caux wuov dauh nor, ninh mbuox wuov dauh gorngv, wuov dauh naaic yie mv oix ninh, yie la'guaih caux. Mv baac dangh caux wuov dauh nor ninh gorngv, ninh mv oix yie fai mv oix meih, mv baac ninh la'guaih caux, la'guaih nduov hnangv. Naaiv se bun cing gorngv wuov dauh mienh, ninh mv zeiz maaih hnyouv zien nyei hnamv wuov dauh, ninh kungx nduov fai gorngv-baeqc hnangv orqc. Mv baac gengh zien nor, mbuo mv dungx zoux nyungc mienh. Mbuo qiemx zuqc mienh za'gengh nyei gorngv zien waac, zoux sic nyungc-nyungc se yiem mbuo hnamv mienh nyei hnyouv zoux cuotv daaih. Se gorngv mbuo oix yietc liuz longx nyei, horpc nyei nor, mbuo zuqc hiuv duqv mienh yaac hiuv duqv ziangh hoc, gorngv duqv cuotv, oix zuqc zoux taux muotv oc, hnangv mbuo mienh gorngv nor. Se gorngv mbuo oix yietc liuz nyei maaih mueix, yietc liuz nyei nzaaih, mbuo zuqc hiuv duqv mienh se hnangv haaix nor, mbuo ganh se hnangv haaix nor. Liuz, mangc gaax ziangh hoc horpc nyei fai mv horpc. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo zoux duqv nyei fai, fai mbuo zuqc zuov dangh. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo mangc daaih, mienh eix nyei fai mv eix. Maaih deix daaih dongh wuov joux waac, zinh ndaangc gorngv ninh oix nyei, mv baac ih zanc ninh mv oix yaac maaih nyei. Mbuo yaac mv zeiz gorngv kungx guaix mienh fai zoux eix hlo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mienh a'duqv nyunc nyei lorqc. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buangh mienh hnangv nor, zoux hnyouv zoux duqv guaix nyei, cunv nyei, zoux duqv eix hlo nyei, mbuo gengh mv oix caux lorqc. Nyungc mienh naaiv mbuo caux deix mbuo yaac kouv nyei, weic zuqc mbuo zuqc wuotv jienv mbuo ganh nyei eix, wuotv jienv mbuo nyei hnyouv ziouc ninh. Nzunc baav haih zoux bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo ganh yiem zungv gauh sung gauh yaauc. Nzunc baav se mv zeiz gorngv a'nziaauc doic hnangv. Nzunc baav se mbuo i hmuangv mienh. Dauh baav mienh lorz cai se lorz zuqc naaiv nyungc mienh nor kouv nyei. Dauh baav mienh daauh teix longx nyei, mingh lorz da'nyeic teix cuotv daaih, ninh ganh nyungc, ziangh daaih mv hnangv mienh yaac mv hnangv loz wuov dauh, mv hnangv jiex daaih mbuo longc jiex wuov dauh. Mbuo caux zuqc nyungc mienh yiem naaic mbuo kouv nyei orqc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic gengh a'duqv simv haic nyei aqv. Ninh gengh ganh nyungc nyei, mv hnangv mienh. Maiv gunv nzunc baav mienh bangc mbuo naaic bangc duqv zuqc nyei, mv baac mbuo mv dungx zoux bun mienh siem jiex ndaangc, fai zoux bun mienh hnyouv mun jiex ndaangc. Maaih deix mienh aah, bangc duqv zuqc oix bangc nyei, maaih ziangh hoc haiz kaux duqv zuqc ninh nyei, haiz oix bangc dangh ninh nyei mv baac haiz mv oix caux ninh gorngv waac, mv oix buangh ninh, yaac mv oix mbuox ninh, weic zuqc ninh gengh la'nyauv, za'gengh hnyopv nyei, yotv nyei wuov nyungc mienh waac. Se gorngv mbuo benx zuqc nyungc mienh nor, mv baac hoic mienh camv haic. Sin-hlen nyei mienh kouv, caux mbuo juangc biauv nyei mienh yaac kouv. Zoux zoux nzunc baav mbuo ganh zungv kouv nyei wuov nyungc wuov. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei fai? Oix bangc deix ninh mv baac haiz waac camv gau, dau gau ninh waac kouv nzengc, bun mbuo ginv jienv mbuo oix zoux haaix nyungc mienh orqc. Mv gunv meih oix zoux haaix nyungc yaac baac, meih oix zuqc longx-longx nyei hnamv ndaangc, hnamv mangc gaax, dieh hnoi hnangv haaix nor. Se gorngv ih zanc yie hnangv nor zoux liuz, dieh hnoi hnangv haaix nor? Kungx douh ganh duqv longx nyei mienh, mv nyungc mienh se caux mienh mv njiec, mienh camv maiv oix. Ih zanc yie hnangv nor zoux, dieh hnoi se gorngv maaih jorm maaih namx, yaac mv maaih mienh oix daaih caux meih aqv. Jorm mienh yaac mv oix caux meih, namx mienh yaac mv oix daaih caux meih. Se gorngv taux norm hoc nor mbuo za'gengh nyaiv nyiuv aqv, mv hiuv duqv mingh lorz haaix dauh. Mbuo mienh aah, yiem laangz, yiem biauv, yiem zuqc haaix diuh jauv yaac baac, oix zuqc benx ndau wuov, mienh yietv buatc mbuo liuz mv zeiz m'nqorngv mun, yietv buatc mbuo liuz lorz jauv bingx bingx mv hingh nyei, fai yietv buatc mbuo liuz haiz liemh zeih haiz oix dingx laaih mingh mv bun mienh buatc mbuo, weic zuqc mbuo mv oix muangx ninh gorngv nyei waac, mv oix mangc ninh zoux la'nyauv nyei sic wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic mv zeiz kungx douh mbuo ganh, zuqc douh mienh camv mangc, horpc nyei fai mv horpc, zeiz nyei fai mv zeiz. Longx-longx nyei zoux mienh, weic mbuo haih duqv kuv doic orqc. Maaih deix mienh se jangx cuotv seix daaih gox liuz, zuov ndoqc ndoqc nyei yiem, yiem taux jiex seix. Maaih deix fu'jueiv dorng jaa, laanh tengx laanh. Mv baac haaix jangx ziex nzunc mbuo mv laaic zuqc gorngv mbuo haih qiemx zuqc mienh. Liuz zoux sic daaih ba'laqc zoux daaih, mv mangc mienh yaac aax, zoux sic yaac mv simv mienh. Se gorngv hnangv nor naaiv, meih ganh hnamv mangc gaax, taux ziangh hoc ninh qiemx zuqc mbuo tengx ninh, qiemx zuqc bangc mbuo, mbuo haiz njien-njien nyei youh nyei mingh tengx fai? Se mv zeiz aqv. Mbuo ndongc haaix mbuo yaac haiz maaih camv nyungc zoux bun mbuo zuqc guaax hnyouv yaac zuqc hnamv taux nyei nyuoqc. Mv zeiz gorngv fong yongh nyei mingh. Ziex nzunc naaic mienh mingh nyei mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz wuotv jienv mbuo ganh nyei. Jiex eix mv mingh oix zuqc mingh hnangv. Mv baac se gorngv heuc ninh mbuo ginv duqv nor, zungv oix simv nqoi go nyei, mv oix taux fatv yaac maaih nyei orqc. Yie hnamv daaih mbuo yiem laangz, yiem mungv, juangc biauv, juangc gong, juangc jauv nyei mienh, maaih ziex dauh dongh wuov mbuo gorngv taux mbuo buatc nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv buatc mienh, mbuo ziouc hiuv nqaang daaih mangc dangh mbuo ganh. Mbuo mangc mienh mv buatc maaih nyungc mienh niaa. Yie ganh fai ni? Mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh orqc. Mbuo mv zeiz kungx mingh mangc mienh hnangv, mbuo zuqc mangc mbuo ganh ndaangc. Liuz mbuo buatc liuz mbuo ganh nor longx jiex. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo ni, Ziouv Yesu ganh gorngv, mbuo oix zuqc baan cuotv mbuo ganh nyei la'fapv ndaangc. Mv dungx huaang jienv mingh tengx mienh baan la'fapv. Liuz mbuo ganh nyei m'zing maaih waac-ndiangx-ndongh fai maaih douz hnyuotv, maaih yietc nqanx domh ndiangx yiem jienv mbuo nyei m'zing, mv baac mbuo mv buatc. Mbuo kungx oix gan mienh baan la'fapv hnangv. La'fapv caux ndiangx, mbuo ganh hnamv mangc gaax, haaix nyungc gauh hlo? Zeiz nyei lorqc. Hnangv haaix ndiangx yaac gauh hlo. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo mienh nzengc-nzengc mv buatc mbuo ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx, kungx mingh tengx mienh baan la'fapv hnangv. Hnangv nor zoux haaix nyungc yaac baac mbuo ganh oix zuqc zaah mangc mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc dimv jienv mangc gaax mbuo hnamv nyei jauv zeiz nyei fai? Yie gorngv deix waac horpc nyei fai? Yie zoux kang sic naaiv zeiz jauv nyei fai? Mbuo hnamv hiuv nyei ziangh hoc mbuo ganh dorh mienh daaih beiv mbuo, dorh mbuo mingh beiv mienh, beiv mienh beiv mbuo, mbuo daaih fih hnangv nyei oix dongh waac, fih hnangv nyei jauv hnangv lorqc. Mv maaih haaix dauh gorngv oix ganh nyungc zoqc nyei dongh waac, mv maaih haaix dauh oix. Nzengc-nzengc camv se fih hnangv nyei. Mbuo mienh aah, dauh dauh maaih ndau waac mau nyei dorngx, henv nyei dorngx, longx nyei dorngx, ciouv nyei dorngx. Mbuo mv dungx kungx mangc mienh waaic nyei wuov norm dorngx hnangv. Mbuo zuqc mangc mienh, taaih mienh, zanc-zanc zoux bun mbuo caux mienh nyei jauv haih maaih mueix orqc. Mv zeiz hnangv nor nor, mienh haaix norm dorngx mau, mbuo za'gengh cienh jienv wuov norm dorngx, nuqv jienv wuov norm dorngx, zuei jienv wuov norm dorngx mingh nor, yie hnamv daaih mbuo mv zeiz mienh, mbuo lorz mv duqv doic, lorz mv duqv mienh caux mbuo yietc liuz maaih mueix nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux daaih mv yaauc nyei dorngx yaac maaih nyei, mbuo mv gorngv taux hnangv. Liuz mbuo jienh gorngv taux paan mienh nyei nzemx nor mbuo haih nyei, mv baac mbuo ganh nyei naaic mbuo mv kuatv taux, yaac mv buatc. Liuz Ging-Sou hnangv daaih nor njaaux mbuo. Ging-Sou gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv liuz maiv horpc nyei jauv, orqv nyei jauv mbuo oix zuqc nzorng. Longx nyei mbuo zuqc nanv wuonv nyei. Laanh oix zuqc jorm hnyouv nyei hnamv laanh, yaac oix zuqc taaih laanh. Mbuo haih taaih mienh se dongh wuov mbuo funx gorngv mienh gauh longx mbuo. Se gorngv mbuo funx gorngv mienh gauh waaic mbuo, mienh gauh mv benx mbuo, mienh yiemc zeqv gauh waaic mbuo, mienh laangh fim gauh waaic mbuo, mienh zoux nyei sic gauh orqv jiex dangh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, mbuo mv haih caux mienh yiem, mbuo yaac mv haih caux mienh jorm nyei zoux yietc nzopv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv horpc nyei jauv mbuo zuqc nzorng. Bun cing gorngv mbuo ganh mv horpc nyei jauv mbuo yaac zuqc nzorng, oix zuqc bungx guangc, oix zuqc bungx namx. Mbuo laanh oix zuqc taaih laanh. Mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc mienh taaih. Mv gunv mbuo gorngv mbuo mv oix mienh taaih mbuo, mienh mv zuqc ceng mbuo yaac duqv nyei, zeiz nyei lorqc. Mv zuqc ceng mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv waac naaic, oix zuqc taaih mbuo nyei. Mv zeiz gorngv oix gorngv haaix nyungc ziouc gorngv, gorngv daaih mangc piex meih, mangc faix meih, meih yaac haih njien-youh nyei, se mv maaih oc mbuo mienh aac. Longx ciouv mbuo oix bun mienh taaih mbuo, mv mangc faix mbuo, gorngv waac mangc deix mbuo wuov nyungc wuov. Mbuo funx gorngv mienh gauh longx mbuo nor, mbuo ziouc haih taaih mienh. Da'faanh mbuo funx gorngv mbuo gauh longx mienh nor, mbuo ziouc mv oix taaih mienh aqv. Mbuo haaix nyungc-nyungc yie ganh benx da'yietv wuov dauh, yie se buoz-ndoqv nyei maeng wuov dauh. Hnangv nor nor, mv dungx hnamv gorngv haih taaih mienh. Ninh ganh taaih ninh ganh, fai ninh ganh ceng haaix baac buang wuov nyungc mienh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic Ging-Sou njaaux nzengc gorngv heuc mbuo oix zuqc za'gengh njang hmien njang mueic nyei zoux. Zoux nyungc-nyungc weic mbuo nyei gorx-youz duqv longx. Zoux nyungc-nyungc bun mbuo nyei muoz-doic a'hneiv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, juangc laangz mbuo mv maaih dorngx nzaeng jaax. Yiem biauv mbuo yaac mv maaih haaix nyungc waac zuqc nzaeng. Mbuo i hmuangv naaic se gorngv auv taaih nqox yaac funx gorngv nqox gauh longx ganh nor, ninh mv maaih haaix nyungc waac daanc ninh m'jangc dorn aqv. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, da'faanh ninh taaih ninh m'sieqv dorn, ninh mv zatv fai zaax jienv m'sieqv dorn. Ninh yaac funx gorngv ninh m'sieqv dorn se benx yietc dauh kuv mienh, longx nyei, aengx zungv aengx gauh longx ninh hnangv. Se gorngv hnangv nor nor, ndouv mbuo maaih jaax nzaeng? Mv maaih aqv lorqc. Oix nzaeng mv baac mv hiuv duqv nzaeng haaix nyungc aqv. Mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei zoux mienh. Mv zeiz hnangv nor nor nzunc baav mbuo hnamv nyei jauv naaic ziangh haaix maaih maanc pien jienv mingh, pien jienv mingh, mbuo zungv mv jangx zuqc, yaac mv jangx taux. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux Saadaan nyei forng-cang naaic ninh haih haic. Ninh ziemx jienv ndie-laengc. Gu'nyuoz ninh zorqv ndie-laengc ziemx jienv, mv baac ga'nyiec aengx mingh ziemx jienv nzaatv jienv mueiz-dorngh. Liuz ninh buonv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, buonv bieqc taux mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo hnamv nyei jauv, zoux bun mbuo manc-manc ciex jienv mingh, lengc jienv mingh, lengc go daaih. Mbuo ziang naaic zoux haaix jangx gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic horpc aqv, mv dorngc haaix nyungc aqv. Mbuo hnamv naaiv zien haic aqv, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv zien, yaac mv dorngc haaix dauh. Mv baac gengh zien, maaih deix ninh buonv bieqc daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, ninh coqv mbuo bun mbuo hnamv gorngv, yie mv dorngc niaa. Hnangv daaih nor faaux duqv oix zuqc hnangv nor nyiemc suei, fai ninh zungv gorngv jiex waac naaic zungv mv zeiz niaa. Mv baac weic haaix diuc ninh hnangv nor? Zoux bun mbuo zanc-zanc zorqv daaih hnamv jienv liuz aeqv, manc-manc corngh corngh jienv mingh taux mbuo ganh tengx mbuo ganh, mbuo ganh beu jienv mbuo ganh. Naaiv se benx Saadaan nyei forng-cang. Ninh buonv daaih se bun mbuo hnamv. Weic naaiv Ging-Sou se daaih mbuox mbuo oix zuqc ndongx jienv muoc benx zien leiz. Mv gunv ninh hnangv haaix nor gorngv-baeqc nduov mbuo, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zien leiz se hnangv haaix nor. Oix zuqc maaih ga'naaiv buang jienv mbuo nyei la'kuotv, mv bun ninh la'guaih zoux bun mbuo hnyouv mun, zoux bun mbuo hnamv camv, zoux bun mbuo haiz nzauh gorngv zungv siangx buix mueic mv njormh, zoux haaix nyungc mbuo zungv mv hiuv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, oix zuqc za'gengh, za'gengh longc hnyouv nyei hnamv. Mba'hnoi yie gorngv jiex nyei gorngv za'gengh joux waac naaiv za'gengh hnamv longx nor, ninh muonc nyei. Se gorngv mbuo longc hnyouv nyei zouv lai-hnaangx, yie za'gengh mangc jienv nor ninh mv lauz. Hietv hmei hietv nzauv yaac hietv duqv horpc, zuoqc yaac zuoqc duqv horpc. Mv lauh jiex ndaangc taux lai yangh nzengc, yaac mv siepv jiex ndaangc dongh ninh corc mv gaengh zuoqc gaengh mau nyei ziangh hoc. Se gorngv yie pui ga'naaiv, yie hietv hnyouv longc nzengc hnyouv zoux nor, yie jienv jienv mangc, jienv jienv pui yaac jienv jienv siou. Loz-hnoi zanc yie yaac jienv jienv mbienv ninh, bun ninh pui duqv gaux, pui duqv gormx. Se gorngv mbuo longc hnyouv nyei, hietv hnyouv nyei zoux haaix nyungc gong, mbuo ziang naaic haiz mv kouv, liuz mbuo yaac haiz jienh nyei, haiz hnyouv jorm nyei, zoux jienv mingh haiz hnyouv ndongc wuov njien-youh, weic zuqc Ziouv nyei baengh orn yiem buangv mbuo nyei hnyouv nzengc. Jorm hnyouv nyei hnamv mienh nor, mbuo yaac za'gengh buatc mienh zoux dorngc nyei sic naaic benx diqv dien faix-fiuv sic, benx faix-fiuv sic dongh waac zungv faaux duqv dorh daaih gorngv. Hnangv mbuo gorngv faix gau diqv dien nduqc aax hnangv. Mbuo mv dorh daaih fapv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zorqv la'fapv daaih dapv jienv mbuo hnamv nyei jauv. Nyungc-nyungc Ging-Sou zungv hatc njiec bun ninh nyei mienh. Naaiv se mv zeiz laaix Ging-Sou mv gorngv fai mv njaaux. Naaiv se daaih mbuo ganh mienh cuotv. Mbuo ganh mienh ginv yie oix zoux nyei yie zoux, yie mv oix zoux nyei yie mv zoux, yaac mv maaih haaix dauh haih aapv duqv yie zoux nyungc wuov. Mbuo gengh longc mbuo nyei, za'gengh longc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv mienh, tengx mienh, maaih hnyouv nzauh taux mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc zoux mv taux, mbuo yaac korv-lienh ninh, mbuo yaac bieqc hnyouv ninh, liuz mbuo yaac maaih hnyouv oix tengx ninh daux gaux. Mbuo buatc haaix norm dorngx ninh zoux mv taux, mbuo oix borqv jienv zoux. Beiv mbuo buatc ninh mv hiuv, mbuo yaac mv zeiz mangc doqc ninh, mbuo kungx maaih hnyouv korv-lienh ninh hnangv. Nyungc baav mbuo caux doic nyei ziangh hoc, mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv nangc buatc lorqc gorngv mienh se ndongc haaix nyei tengx meih, yiem jienv ndongc haaix nyei mbienx duqv meih, ndongc haaix nyei meih lamh longc. Mv baac zuov taux hnangv hnoi mbuo mv caux ninh yiem fai ninh mv yiem aqv nor, mbuo ziouc buatc naaiv gorngv, O, mv dauh mienh naaic caux mbuo yiem jienv za'gengh tengx duqv mbuo camv haic niaa. Mbuo hnoi-hnoi zungv oix zuqc zorqv mbuo hnamv mienh nyei hnyouv dorh daaih nziang, dorh daaih louc. Mbuo ganh mangc gaax, ih hnoi yie zoux nyei jauv, yie zoux nyei gong, naaiv yie longc Ziouv nyei hnamv zoux fai? Ih hnoi naaiv yie caux ninh yiem jienv naaiv, nyei hnyouv za'gengh hnamv ninh, taaih ninh nyei fai? Fai yie kungx la'guaih hnangv nor zoux jienv mingh hnangv fai? Bun cing gorngv mbuo mienh maaih longc hnyouv caux maiv longc hnyouv. Mv deix i nyungc se mv fih hnangv. Mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv mbuo benx za'gengh longc hnyouv hnamv mienh wuov deix fai? Mbuo nzorng nyei jauv yaac maaih, nzorng haaix nyungc? Se nzorng orqv sic. Longx nyei nor mbuo zuqc nanv wuonv. Ging-Sou hnangv nor gorngv nor nziex, se gorngv mbuo mv longc qaqv nanv wuonv fai nanv jienv nor, ninh haih ndortv, ninh haih piutc nyei mv bei, fai haih ndortv ndaamv-jauv fai. Bun cing gorngv longx nyei wuov nyungc naaic mbuo zuqc nanv jienv. Mv nanv naaic dangh mbuo buatc mienh zoux waaic, buatc mienh zoux daaih mv benx nor, mbuo yaac oix hnangv mienh nor zoux nor, longx nyei sic zinh naaic bungx guangc mi'aqv. Mbuo zinh naaic mingh nanv jienv nzorng mienh nyei hnyouv, nanv jienv qiex jiez mienh nyei hnyouv, nanv jienv mbapv zietc nyei, mv nzunc mbuo zungv sienv duqv bungx guangc aqv. Ging-Sou zungv aengx jaa jienv waac gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Se gorngv mbuo ganh nyei cien muoz-doic mbuo zungv haih hnamv nor, ga'nyiec nyei mienh naaic mbuo mv duqv gorngv taux aqv. Mbuo mv haih hnangv nor hnamv lorqc. Mv baac hnangv mbuo gorngv jiex daaih oc, mbuo mienh naaic oix hnamv mienh, mbuo ganh oix zuqc hnamv mbuo ganh ndaangc. Oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor hnamv mbuo ganh, hnangv deix nor goux mbuo ganh, hnangv deix nor fiqv mbuo ganh, hnangv deix nor liuc leiz mbuo ganh. Mbuo haih zoux junh aqv, zoux duqv horpc aqv, ziangx aqv, mbuo ziouc haih mingh hnamv ganh dauh mienh. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo jiez gorn mv hnamv mbuo ganh nyei cien muoz-doic ndaangc, mbuo mv haih mingh hnamv ga'nyiec nyei mienh. Ging-Sou gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic, bun cing gorngv mbuo ganh zungv oix zuqc maaih hnyouv hnamv mbuo nyei muoz-doic ndaangc, mbuo cingx daaih haih mingh hnamv mienh, dorh mienh daaih zoux mbuo nyei cien muoz-doic hnamv wuov nyungc wuov. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc hiuv taux gorngv za'gengh zoux taux haaix. Laanh oix zuqc taaih laanh. Mv zeiz gorngv oix taaih taaih, mv taaih sueih yie. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Mi^kaa orqc, Saulo nyei sieqv. Ninh mv taaih ninh nyei m'jangc dorn, ninh mangc piex. Yiem hnyouv mangc piex liuz, aav dangh ninh m'jangc dorn bieqc taux biauv oix buang waac ninh mbuo nyei hmuangv doic, buang waac ninh nyei biauv zong mienh, ninh ziouc zorqv jienv ga'qiex gorngv nyei waac gorngv cuotv daaih, baac baac maeqv ninh m'jangc dorn, zoux bun ninh baaic hmien. Naaiv se mv zeiz taaih mienh nyei hnyouv, naaiv benx taaih ganh nyei hnyouv. Ninh hnamv daaih wuov dauh hnangv naaic zoux se benx nyeiv haic. Hnangv nor yiem naaic cangx heix, meih zoux hungh naaic oix zuqc zueiz jienv weic, mv dungx dongz, zueiz jienv mekc mekc nyei bun mienh gamh nziex meih wuov nyungc wuov. Mv baac ih zanc mangc gaax meih njiec daaih caux jienv baeqc fingx, caux jienv meih nyei nouh, caux jienv meih sieqv bou yiem naaic tiux, yiem naaic cangx heix, ninh funx nyaiv haic nyei sic. Yiem hnyouv mangc piex liuz, ninh ziouc gorngv cuotv daaih benx waac-doqc, waac-laengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei hnyouv maaih naaiv nyungc hnyouv se Mv taaih mienh, se gorngv mbuo mv taaih mienh, mbuo ziouc taaih mbuo ganh, fai taaih ganh nyungc mi'aqv. Liuz Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc funx mienh gauh longx ganh. Mbuo funx naaic mv zeiz gorngv mienh za'gengh gauh longx mbuo, mv baac heuc mbuo hnangv nor funx, hnangv nor mangc nyungc aqv. Maaih ziex norm dorngx ninh mv hnangv mbuo nor, mv baac mbuo funx gorngv ninh longx nyei, weic zuqc dauh dauh mienh Yesu zungv longc maengc zuoqc nzuonx daaih. Hnangv naaic dauh dauh mienh zungv longx nyei. Mbuo funx mienh gauh longx ganh mv zeiz gorngv, o, ninh gauh longx yie, ninh gauh guai yie, hnangv naaic nor, yie naaiv za'gengh se zanc gamv fiungc aqv. Liuz mbuo ganh mangc mbuo ganh mv jiex, mbuo ganh mangc faix mbuo ganh se mv zeiz. Mbuo ganh yaac benx yietc dauh longx nyei mienh, mv baac yie mv zorqv yie longx nyei jauv daaih mingh haeqv ganh dauh mienh fai mingh zoux daaih bun ganh dauh mienh gauh zanc yie se mv zeiz. Mbuo funx ninh mbuo gauh longx se mbuo funx. Mbuo funx liuz nor mbuo ziouc haih taaih ninh mbuo, haih hnamv ninh mbuo, yaac za'gengh oix zoux longx bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo lomh nzoih haih juangc jienv hnangv nor zoux liuz nor, mbuo ziang naaic aengx maaih hnyouv jorm nyei, jienh nyei fu-sux Ziouv. Weic zuqc mbuo benx maaih lamh hnamv nyei wuov guanh mienh, mbuo ziouc maaih njien-youh, maaih kuonx naanh mbuo yaac longc noic diev duqv. Liuz mbuo yaac maaih noic zanc-zanc daux gaux. Mbuo yaac maaih noic zanc-zanc tengx mbuo nyei muoz-doic daux gaux, yaac oix maaih hnyouv zipv kaeqv. Naaiv se benx waac za'gengh zien longc hnyouv hnamv mienh yaac taaih mienh nyei mienh haih hnangv nor zoux. Mv baac naaiv nyungc hnyouv naaiv mbuo baamh mienh mv maaih. Mbuo oix zuqc tov Ziouv. Se gorngv mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz mi'aqv, mbuo benx siang-zorx yungz daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-maengc, mbuo ziouc maaih siang-eix, maaih siang-fiem-fingx, maaih siang-hnamv mienh nyei hnyouv, mbuo ziouc haih zoux duqv Ging-Sou gorngv nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo zoux nyei jauv naaic, benx Ziouv nyei mienh zoux duqv hnangv. Se gorngv mv gaengh benx Ziouv nyei mienh nor, mbuo buatc ndongc haaix longx, ndongc haaix oix zoux mv baac maiv haih zoux, weic zuqc mbuo baamh mienh mv haih longc aapv eix, longc mbuo wuov norm sin zaangc, aapv eix nyei sin mingh zoux lingh wuonh nyei gong. Mbuo zuqc benx junh Ziouv nyei mienh, liuz mv deix yietc zungv Ging-Sou hatc nyei waac naaic, mbuo ziang naaic haih zoux mi'aqv. Mv zuqc mbuo ganh longc nzengc qaqv zoux, mv baac bangc Ziouv nyei qaqv, bangc Ziouv nyei hnamv, mbuo ziouc haih zoux duqv orqc. Se gorngv mbuo benx siang-mienh, Ziouv tiuv mbuo nyei hnyouv benx siang-hnyouv, benx maaih nziaamv maaih orv nyei hnyouv, mv zeiz benx la'bieiv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo corc benx loz-mienh nor, mbuo nyei hnyouv naaic benx la'bieiv nyei hnyouv. Ninh ngaengc nyei, ninh yaac mv haih maaih dongh waac za'gengh zien hnamv mienh nyungc hnyouv lorqc, weic zuqc ninh ganh ziouc se uix jienv ninh ganh nyei aapv eix. Nyungc-nyungc mbuo bun aapv eix gunv jienv mbuo nor, mbuo mv haih zoux Ziouv heuc mbuo zoux nyei buonc. Mv baac mbuo oix zoux, mbuo bangc Singx Lingh, bangc Ziouv nyei hnamv, yaac longc Ziouv bun mbuo nyei siang-hnyouv zoux orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih longx-longx nyei longc naaiv nyungc zien-zien nyei hnamv mienh nyei hnyouv, jorm hnyouv nyei taaih mienh, hnamv mienh, longc jienv jiex mbuo zuqc funx mienh gauh longx ganh. Se gorngv mbuo haaix zanc funx mienh gauh longx ganh, mbuo ziouc mv zoux maux, mbuo mv ceng-hlo, mbuo yaac mv gorngv doqc mienh, mbuo mv mangc piex mienh, weic zuqc mienh gauh longx mbuo orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex ih hnoi mbuo maaih maanc aengx daaux nqaang daaih buangh oc. Ih hnoi nor mbuo gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv liuz, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic